Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan olop homoi loi kena Isor laga kotha ekta duita sabo. Etu piche te apuni laga bimar ki ase, apuni laga mon dukh ki ase, ami khan hosa laga mon pra Jisu ke olop homoi loi kena prarthana kuribole mon ase. Yate aji evening service te wheelchair te ana manu duita bi ami dikhise. Aru kisam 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 bimar hoi kena thaka manu khan bi ami dikhi ase. Kintu Tuli Town Church, Baptist Church te thaka Isor laga bhal bacha khan ke Isor kotha kobole mon cha to. Aji konoba manu khan to nangba konyak to paralyzed healing, kisam kisam bimar bi bhal kuri di koi kena khali moi ke biswas kuri kena ani kena bi thakibo para. Hole bi ami apuni laga bimar te eko kuribole na paribo. Ami apuni laga jiwan te shanti dibole ami laga hat te moi kon ase, moi hokti thaka nohoi. Hole bi Yisu Masih para kowa to, apuni hi biswas kurise koile, apuni ki lagi ase, apuni laga jiwan te hodai din apuni asis pai jabo. Suku para dikha manu ke biswas nohoi kena, Jehovah logote biswas kuribi. Suku para dikha nedikha Jehovah logote biswas kurise koile, apuni kisam kisam bimar mon dukh kuri kena thakile bi, apuni healing hoi jabo. Ek din ami laga jiwan te dangor bimar ekta luk kuri kena ami urine pisap kuribo napare, bisna para uthibo napare. Eneka ketia moi laga jiwan te dukh hoise, nijor laga khandan, nijor laga kokai bhai para bi ami ke deny kurise, ami ke reject kurise. Ami laga face te thuk bi phelaise. Oh, nangba, etu manu chor manu, manu thuka, manu ke morai dia manu, etu nishina bisna te bohi ja tu kiman bi khushi ase na koi kena, ami laga kan para bi huni kena, ami laga naam bi bikhaise. Hole bi ami mon bia pa nai, kile? Khandan para ami ke kile bia kotha koi gole, kile nokobo? Ami stroke nohoa age te, ami paralyze nohoa age te, kokai koi kena ekbar bi mata nai, didi koi kena ekbar bi mata nai, baba kot ase, ama kot ase, kinika khandan ase, eku najane, to kinika manu khan khushi napabo? Hole bi ek din, moi dangor bimar loi jai kena Isor logote koise, Isor, moi mura ke bhoi nai, moi kineka pap bukhi kena apuni laga samne te muribo na. Moi pap logote bhoi ase ho, Lord. Moi nisina misa kotha koa, moi nisina baba ama nathaka, moi nisina khandan te komjori wala. Eku najana manu, misa kotha koa manu, apuni te Jisu, moi nisina manu ke khushi pai nohoi niki? Koi kena, kandi kena Jisur laga samne te prarthana kura time te, ami logote 3 night, 3 days te, iman dangor major paralyze Jisur hi ami ke healing dise. Nangba konyak logote healing kura Jisu Krista aji rati Tuli Town Church te khara ase. 12 years bleeding stop kura Messiah Jehovah aji rati ami khan logot khara ase. Muria manu ke changai kura Jehovah aji rati ami khan bithor te ase. 38 years miracle kura Jehovah aji rati ami khan bithor te bohi ase. Apuni kiman pap kam kuri kena thakile bi, apuni kiman galti kuri kena thakile bi, hosa apuni laga suku pani age te gana te koa nisina, hosa apuni laga pap tu Jisu ke bisari kena loi le gole na, apuni laga jiwan te notun jiwan hoi jabo. Apuni laga jiwan te, moi laga jiwan te, pap kam kura hisab te hoile Jisu pra apuni moi ke maaf dibole din ase na nai? Ama laga pet pra ulai kena aji tak pap kam, pap kam kuri kena aha biswasi manu khan. Ama laga pet pra ulai kena aji manu logote chukli mari kena dangor hua Christian believers khan. Ama laga pet pra ahi kena manu laga backbite koi kena aha Christian believers khan. Aji apuni manu laga chukli mara change kura nai. Aji apuni manu logote thoka chara nai. Apuni manu ke mara chara nai. Tenehole apuni Christian bacha ase nabhabibi. Ketia apuni laga jiwan te hosa Jehovah laga atma pra apuni ke kotha kuribole hoi jai, apuni nakhai kena manu karne fight kuribole shuru hoi jai. Ketia apuni laga jiwan te hosa pabitra atma ahi kena kam kuribole shuru hobo, apuni nukhumai kena manu ke bhal bisna te khumabole di. Aji bi kunuba manu khan tu family problem hoi kena muta laga mar khai kena aha ama khan bi bishi thakibo pra. Kunuba tu family te gondogol hoi kena jawan chukri khan kotha namana karne mon dukh para ahi kena thakibo pra. Hoile bi Jisu hi Matthew 11:28 te kowa tu, kon manu pra manu ke kobole napara laga dukh aro bimar andhera pra bandi kena ase, etu andhera pap tu loi kena moi laga osor te ahibi, moi apuni ke khushi shanti kuri dibo. Apuni laga galti kiman thakile bi, ami laga chukri, ami laga chukra ketia ahibo na koi kena Jehovah tu apunar moi laga samne te dorja te khara sai thake. Awardam, ni auli manu sana nang iba takam kuliya, te ti tang ashir, atma suku khuli dishe. Enika kuri kena moi ki karne marise koi kena gussa hua time te, na kamdanga manu tebo. Ami laga life te Jisu pra ami ke bishi mitha lagi niki? Ami laga jiwan te Jisu tu tai laga purpose ekta thakise niki? Hoile bi Isor najani, kele moi Isor najani, moi laga ama, moi laga baba pra ami ke Isor kotha kowa nai to. Moi laga khandan kon bi church kote ase najani to. Moi laga kokai bhai manu ke kinika morom kuri nihikai to. Moi laga khandan pra manu logote kinika kha lua moto kuri najani to. Itu karne ami bi baba kinika ase, baba laga rasta te jai thakise. Sir Mubushir, ale malin dong nong temba, politician nong temba, gade gade tenang mar manung temba, business nong imok basir, sumdap ta sengam ronguda. Kuthar mamanda tria. Kon pra apuni ke assist kuribo? Kon pra apuni ke jiwan dibo? Serum dang asa yaba jina. Kenebo lendung ga ada lok zau de. Amang overda. Sodom Gomorrah time nisina hoi jabo de. Nagali manu first Christian ayong zakba, agi zakba, awardam. Noklangga sa tenam, Jubilee agi ogo nanok. Saka Noklangga sa tenam magir ama ma seza dana lanunga. Missionary ka nale aja tenang meram daha kati kati. Uthai dibole laga to nohoi, chukli maribole laga hi kuri. Ami sob jaga te koi thake. Itu nohoi no. Tuli church Rongalir amang bordam. Aji, ami khan laga pastor nai, pastor in charge hi ase koi kena, tai ke bi bishi mising mishi nokuribo lage. Kele kole in charge pastor thaka bi mamuli nohoi. Aru pastor in charge pra ami to in charge hi ase koi kena asani pra noboibo lage. Ek din apunar laga family, apunar pastor in charge kuri kena thaka to, apunar bacha tinjon ase, Isor long life rakhi dibo. Isor blessing rakhi dibo. Dunia manu pra apuni ke hinsai kuri thakibo pare, kintu Yisu Masih tai sai ase. Yate kiman jon osor dur pra ahi kena ase, hosa bi, etu bhabi sabi ami kowa to. Gas ekta ase no, bagan te kote kote hoile bi, apple hoile bi, mango hoile bi, ki laga jinis hoile bi, kuti nathora gas te pathor loi kena namare. Etu ami khan janibo lage. Kuti thora gas te pathor ulai kena bi mare, khuri kati kena bi mare, kile khabole karne. Jisu laga morom te Ao manu logote kiman bi assist dise na, bhabi sabi to. Nagaland te Reverend Doctor kiman ase, sob Ao. Minister, MLA bhal, bhal, bhal. Bad phalar sob Ao khan ase. Foreign America tak alag alag Isor pra blessing kura laga. Etu loi kena kiman Ao khan poisa te uthi jabo, iman tak Jisu ke pauri dia ase. Church te morom nokura hoi jaise. Pastor, evangelist kon ase najana hoi jaise. Ekjon pra ekjon ke sabole mon nai. Ekjon pra ekjon ke hinsai kuri. Ekjon pra ekjon laga kotha hunibole mon nai. Tenole kenika thakibo ho? Asunuk iba ali manu. Ti, ti ali se adama aruba mas. Kenebo alima. Tuktsirao se. Ek din tu dunia chari kena jabo. Apuni kiman bangla kini kena thakile bi, Apuni kiman tiles ghor banai kena thakile bi, apuni kiman kisim kisim kini kena thakile bi, apuni ama laga pet pra khali ahise, khali jabo. Hole bi, Jisu kam kuri kena muria manu khan toh mura nohoi, tai khan khumai ase bole koi ase. Jisu ahi jabo de, itya toh dhamali nisina na, Isor ahi jabo. Ami laga life te, moi laga jiwan te, moi Jisu ke koi thake, Isor, ami apuni laga kam kuribole karne toh moi kon ase? Moi eko bi nai, moi eko bi najane, moi kineka hobo koi kena. Yate kunuba kunuba chukri khan dikhi ase, chukra khan dikhi ase. Ami ke sai kena apuni khan step ekta lobi. Nangba Konyak toh kon ase? Eko bi nathaka manu. Ami nijor laga ghor bi nai. Nijor laga bosti te nijor laga mati bi nai. Itya bi moi manu laga jaga te thake. Hole bi hodai din ami khushi thake. Hodai din ami shanti thake. Isor noloise koile aji moi kote thakibo najane. Aji moi Jisu pra moi ke etu bimar pra mata na koile moi aji kuntu mutu ghor te thakibo najane. Etu karne aji yate kiman jon huru dangor dur usor pra ahi kena ase. Hosa Jisu laga morom toh loise koile ami khan naam pra Isor kam kuribole nohoi. Naam pra Isor kam kura ke kitia bi apnar laga jiwan te blessing napabo. Naam pra Isor kam kura logote kitia bi apnar laga jiwan te hodai te shanti napabo. Family te problem, problem. Family te mon dukh, mon dukh. Family te hodai din suku pani te thakibo. Hole bi, Isor kam kura laga family te, kile bimar nahibo, kile dukh nahibo, kile temptation nahibo, etu khan sob toh overcome kuribole karne, Jisu apnar laga jiwan te asis ase. Hosa atma te kam kura manu khan, hosa Jisu ke lua manu khan laga family te napara laga temptation nadi Jisu pra. Overcome kuribole karne gyan buddhi di. Overcome kuribole karne dukh di. Apuni laga biswas toh. Aji ami khan logote Reverend pra test kura nisina. Etu khan pulabo na nai sabo koi kena Jisu toh hilai sai. Etu time te kneel down kuri kena aru bi Jisu prarthana kuribi. Etu time te Jisu pra kobo, "Oh, ami laga bacha toh kiman hilai lebi, tai toh nakiribo. Apuni ke uthai dibo." Pura likha nai, baba ama nai koi kena nabohibo. Nagamese church member khan, jua kali chokra ahi ami ke koa nisina, ami toh baba bi nai, ma bi nai, school bi ja nai, Isor kam bishi kuribole mon, Hindi, English bi najane, eneka nokobi. Apuni eneka koile, Jisu karne napungcha hoi jabo. Jisu apuni ke suku dise, apuni ke gyan dise, thing dise, hat dise, Isor ke kandi kena loise koile, Jisu apunar logote asis asurit asurit kam kuri dibo.